Good morning, my people. How una dey? I hope una dey alright. I get many things to talk about today, which I know una go enjoy am, and I want una contribute put. And apart from that, I'm with my boy here, Adams Link. He's my boy today, so I will deal with him personally today. Although sometimes it's good to be the boy so that you allow the boy to taste the seat, so that you will know that it's not easy. Eh? You know what? You know that it's not easy to be the boss. I think you cannot feel the hot seat now. So, how you guys doing, man? It's your boy again, Adams Link. I hope you guys are very much doing okay. And if I may say, good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. And local man will be taking over the studio for the next few months, abi. Tomorrow, if you see one too now, next tomorrow now, Yes. For the next few days now, so that I will just be the floor member and just be relaxing. Yes, yeah, how it goes. Just be relaxing and enjoying myself. So, local man, tell us now, what do we have today? Oh, I saw something on Twitter yesterday. Then I think we should talk about it. Okay. It's about weed. Weed, weed. Weed, okay. Yeah. My first question, Adams Link, can you date or marry somebody that smoke weed? No, I'm a very responsible man, as you can see. Responsibility is all written all over me. Eh? Okay. The word responsible is written all over me. In fact, I don't think I've smoked weed before. I test am o, na test I test. Okay. That time o. But a woman smoking weed to me, that may be man. I'm not talking about woman. A woman smoking weed to me, say no, no to me. You say no, no, no. He say no, no, no to me. Eh? But you have friends that smoke weed. As at now, I no get because I'm a responsible person now. But do you know if I smoke weed? Eh? Do you know if I smoke weed? Ah, man. I don't know you. I don't know if you smoke weed, okay, though, but you fit dey smoke weed for corner. Who knows? Why I bring this topic out is, there be one quote wey came yesterday on tweet. Some people comment say Wizkid smoke too much. So I just say we will talk about am because normally, if we check our celebrities these days, hardly before you see one celebrity wey no dey smoke. I saw that tweet too. The tweet said, I mean, I remember the tweet. The person say, the person talk say, why Wizkid? They never arrest Wizkid. Yeah. Say they smoke weed. Why they never arrest Wizkid? Say they smoke weed. Oh. Okay, okay. Reason am now. Normally, na me suppose to ask you question, but you ask me question, I answer. Yeah, of course. Why? Na normal discussion. Why they no fit arrest Wizkid be say our Nigeria law, yeah, we no dey follow am because if you don be famous, you don get money, many people don pass the law. Number one, which is very wrong. Number two, I never think say Wizkid dey smoke for street. Everybody dey smoke for street. That's why I say I no think say he dey smoke him weed for street. He dey smoke weed for street. Okay, because on him video or picture, man say, oh, smoking. Na inside apartment he dey smoke. He dey smoke for street. If he dey come any place with him motor, na Burna Boy, na Burna Boy me I know well. No be only Burna Boy. Wizkid, almost all of them dey smoke for street. Eh? It's just that when the person will talk say, nobody see say Wizkid take picture say no smoke. I get a lot of picture of Wizkid make he no smoke though. Eh? But this smoke of a thing, eh? Many people no like am o. Many people no like am, but they are biased. Okay. They are very, very biased. In a way, we are not truthful to ourselves again. In which way? Because anything make you no like, eh? Anything make you no like, you are supposed to disassociate yourself from that thing. From that thing entirely. Disassociate yourself from it entirely. Don't go near to, don't go close to it. But you see someone like that, Tony Elumelu, dey hang out with their Wizkid. See, they invite celebrities, make they dey smoke anyhow. But if their daughter or son accidentally carry smoke put for mouth, na wahala. But you, okay. Bias. But me, I no see am as, they are not truthful to themselves. Me, I no see am as bias. You know why me, I no see am as bias? When you are rich, you can mingle with anybody. People will want to come around you. That one na normal thing, but I just dey talk say people are biased, like they are not truthful. No. The world no like truth. No, your smoke. The thing is that your smoke is not affecting me. It's not about, see. I know they must hang out with each other. Yeah. Me, if I see boss, me dey smoke, I go still hang out with am. I get wetin I wan get from am. Yeah. But if you are talking about that, make people dey truthful to themselves. Okay. Truthful to themselves. Say this world, make dem just accept say this world, human being no like truth. And the reason why they are hanging out with certain persons, make dem dey perform immorality, no be because say they are good themselves. Make they agree say dem so no good. No be say you go wear suit and tie and no smoke weed, you hang out with somebody that smoke weed, you start calling yourself a responsible man or responsible person. You are irresponsible. Eh? You hanging out with a prostitute, for example, and you are a wife in the house, also makes you a prostitute, also makes you responsible. But these people don't try to remove yourself. No, don't get this wrong. For example, like Naira Marley, no be him, they nearly, I don't know if that nearly or if the thing actually happen now. They wan give am brand ambassador for NDLEA. They give am, no be say they wan give am. This is the person make dey come online. If you see Naira Marley igbo, no be regular igbo. And if you wan rap am, no be regular rapping, make dey rap am small. E dey rap am long. Fela second. Even worse pass Fela. Like e dey smoke am well, dey show am everywhere well. But the government officials still dey hang out with that person. In fact, for my area here, e get one place, eh? E get for dey sell igbo. Police dey close to where they for dey sell igbo. You say you know the area. Police dey close to where they for dey sell igbo. No. If any boys dey pass close to the police, they go stop the boy. They search am if igbo dey pocket. Pocket, yeah. But meanwhile, see the depot here, make dem for dey sell igbo. Una no go there, go scatter the depot. Those boys dey But una dey harass, una dey wait make person go buy first Buy, yeah. before una go arrest am. And that's why me, People are biased. That's why me I say am as biased. The society are not truthful with themselves. Yeah. There is no way they're going to arrest person like Wizkid, say they too much smoke, or maybe president of a country, of all those countries, make they wan see Wizkid, say they no go hug Wizkid or hang out with Wizkid. There is no way, because people do no longer, they have been able, human being don dey, they don succeed in brainwashing themselves. Okay. They don succeed in hiding the truth from themselves. But based on wetin me I see, na who we go blame for this? Na the police or the government or the people generally? Because Na everybody. I notice you make a point, and how you take make this point is that if me I go buy weed now, or they see me dey smoke weed, na crime. Na crime, you are useless boy. But if Wizkid, Burna Boy, Davido, or any celebrity dey smoke, na normal thing. Na normal thing, you go and get money. Because, okay, na because of the money or because of the fame? Na money, na money, na money be the thing. Na money and fame. And another thing I see for Wizkid, because na Wizkid weed topic na him bring out this issue. He said the guy too wan dey overdo am. Then you go talk say Davido too dey overdo am. No, Davido don over smoke like Wizkid based on the little we understand. Na Burna Boy even do pass them. See, Davido too dey overdo am. Davido dey smoke weed. Okay, wetin you come talk for Naira Marley matter? That one na their father now. If you wan check am, you know why I no even wan mention Naira Marley or Weed na weed. Na weed. Whether you take one o, Wait, let me tell you something. You know why me I no even mention Naira Marley or Burna Boy? I know say those one, e don dey their blood. No be say no dey Wizkid blood or Davido blood, but I see Wizkid as a kind of guy wey be say that guy for my eye, I no know, maybe na drugs e dey add join him weed or na only weed, because that thing dey eat am. Wizkid na a normal body. Nothing dey eat. Which drugs dey or weed dey eat Wizkid? Wizkid no dey, nothing dey eat am. Like so that Wizkid be. So na im nature be that small body. E get person make small, e get small body. Like so e be. No matter if you open your mouth, make you put drum of food, na so e still be. Well. Wizkid dey met, Wizkid with that his soft skin. No, I know say na fresh. I know say Machala, fresh boy. I know say na fresh boy now. You, this one dey chop weed, dey eat good food join am. If you wan see people make weed dey eat, you know them na. But that one dey sha. You even Naira Marley sef, weed no dey eat am, or anything like drugs no dey eat am, because na like so your body be. So your own now, if I may ask you now, the weed, is there any way dem fit reduce or stop weed for the society? See, weed dem na part of, in the society, there is no way, because if the role models dey smoke weed, how the hell do you want to stop them from smoking weed? Yeah, that's another point. And again, weed dem na part of entertainment. Okay. They have made it part of music entertainment. Eh? I even hear say some people, some can't perform without smoking weed. You no see Shallipopi. They no fit. All those young young boy make dem come, eh? Na now their weed come test, like e be like say the weed wey dem dey take when dem know say dem dey see cheap weed o. Yeah. Cheap weed of 100 naira. Yeah. 500 naira, make e go fit tear your head. Yeah, e dey. But by the time you don get money, you come dey understand some flavor, another different flavor of weed. Chai. Another different flavor entirely. Be like say if you even smoke free weed, your body go dey scent. If girl pass you, go wan hug you. Say, which pef be this one again? Which kind of pef be this? Which kind of smoke weed be this? You know say na flavor. All those igbo make people dey smoke for corner so, now you go hear igbo, you sef go wan vex. You understand? Yeah, I hear igbo smell. Yeah. You sef go wan provoke. See this kind of igbo. But they get some weed, if you smoke am, wallahi, e be like attraction because of the pef, the smell. Like loud, loud dey smell well. Loud dey smell well. E dey smell well. E dey smell well. Loud dey smell well. But just that many of these celebrities, I believe say they no fit come. Most of them, many of them, sha, they no fit face crowd without smoking. No, na, okay, see, many of No, many of them no fit face crowd. Say you come out with your empty eye. They have made it a reference. They have made it a motivational force. Yeah, yeah. Because when they dey start as musician, they no be get weed motivation o. No, some get that weed motivation. As you say, some, most of them, make they dey start as musician, they no dey get weed. But you know, some of them no fit write music without weed. Wizkid no get weed motivation, but he started very, very small. That one. Wizkid was not smoking weed. Eh? All those that Davido dem, they might be smoking weed, but na for corner. That corner, yeah. But they will not get weed motivation. Now, something motivated them, na be the money. The fame, na motivate them. Majority of those musicians no get weed motivation at all. But you know, because their boss no go allow them smoke. But you know, we still get musicians wey be say they can't write music, they can't compose music without smoking weed. Because na they don make am a motivational force to them. They say if you smoke am, e dey make you think well. Nothing dey make you think shishi. No, e depend on you. See, e get some people wey go smoke weed, they go misbehave. E get some people wey go smoke weed, they go find trouble. That is part of misbehaving. E get some people wey go smoke weed, they go think well, they go reason well. You get my point? They go think of how they wan do this from here to here to here to here. I believe, I believe. So it depend your own body system, because some people weed na no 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 for them, for their body. I believe that. I remember the first day ma test weed. I dey jump like madman based on I believe say hole dey my front. Na normal ground o, I will jump. Which kind weed you taste? Baba, na first time na. What do you? I swear, if you know Lekki Danje, Yeah, yeah. Na be the, okay, no be him, no. I don for whom? I don test weed. The day I test weed, the first time I take weed, wallahi, weed o, two stick na I take. Wallahi, that thing no do anything for my body. Yeah, your brain carry am that time. That I know. I say, wetin be una matter for this weed wey dem dey smoke like this? They no give you the tough one be that. If they no give me the tough one, If you smoke Ghana weed, if you smoke Ghana weed, then you go know say weed, Nigeria weed dey learn work. Chama no go dey promote Ghana. So na Ghana now dey do weed come there. So if they open, generally open business for weed, you don promote a Ghana weed be that o. No, I just dey tell you the one wey get action pass now. But normally, sha, it's very wrong. So I will advise any young or old people wey dey take am, wey dey try cut am off. It's not wrong. It's not wrong. No, weed is wrong. You cannot say weed is wrong. It's wrong. No, it's wrong. No, you cannot say weed is wrong. It's wrong, bro. In which way? You cannot. That's why I say they tell us say people are biased. You cannot say weed is wrong. And meanwhile, you dey fab all those musicians, people make dem dey smoke weed, make dem get money. I join everybody together now. But there's a general advice. If they like, they take it. I didn't point out that you no smoke, you smoke. No, it's a general advice. It's not good for any, even ordinary cigarette. Okay. Anything called smoke is not good. It's not good for your health. Okay. But based on the life we find ourselves now, we see am as fun, we see am, man dey tipsy. Before you know, you go do wetin you no plan to do. Some don smoke go thief, some don smoke go rape who dem no suppose to rape. Na this thing push them to it. So that is it for today. Thank you. I really appreciate you guys, and thank you, Adams Slim, for this opportunity. No wahala, na we go dey do am small small. Yeah. It's your boy again, Adams Slim. Have a wonderful day. Stay blessed. Peace.